Halo, assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi bareng gua di channel Sahabat Panji. Tadi malam gua pas lagi enak jalan bawa mobil APP gua, tiba-tiba entah kenapa mobil gua nggak bisa diklakson. Jadi gua tekan ini nih, dia nggak bisa diklakson. Ya, yang pertama sih gua cek dulu ini ya. Nah, ini nih fuse yang ada di bawah dashboard. Ini kan ada box fuse nih, kumpulan fuse. Gua buka tutupnya. Nah, untuk fuse klakson sendiri, dia itu gabung dengan lampu darurat yang ini nih. Jadi yang tulisannya horn hajar. Yang hajarnya kan itu dia untuk lampu darurat. Hornnya ini bahasa Inggris horn kan, bahasa Indonesianya berarti kan klakson. Nah, yang ini fuse-nya. Gua cek, ini untuk urutan fuse-nya 1, 2, 3. Jadi fuse yang ketiga ya. Kita cek ini. Ini kan ada ini nih buat pencabut fuse-nya. Kita buka. Kita ambil dulu. Oke. Dan kita cek yang urutan ketiga ya. Kelihatan gak nih? Oke. Ini kan yang urutan pertama nih. Ini yang pertama, ini yang kedua, ini yang ketiga nih, yang 20 ampere. Kita cek ya. Ini dia. Ini pas gua cek tadi malam dengan menggunakan tester, dia masih nyambung. Dan sebenarnya nggak perlu menggunakan tester juga ya, ini bisa kelihatan dengan fisik. Dia posisinya masih nyambung tuh. Kalau misalkan dia udah putus, ini yang lengkungan ini dia akan nggak akan membentuk lengkungan seperti ini, dia putus. Nah, kemudian gue sih menyangkanya ini kalau misalkan memang fuse-nya yang nggak putus, gue sih feelingnya di keong klaksonnya ya, atau di kabel yang menghubungkan ke keong klaksonnya itu putus. Tapi pas gue coba menggunakan remote ini nih, dia masih ada suaranya. Berarti kan ini bukan di keong klakson atau kabel yang keong klaksonnya putus ya. Berarti ini ada kemungkinan ada rusak di hal yang lain. Ya, gua sih feelingnya itu di di relay yang ada di dalam kap mobil. Nanti yang ada di sini nih, yang ada di depan nih. Di sini nanti ada kumpulan relay. Gua nanti cek. Terus kalau misalkan memang fuse-nya yang putus, ini untuk klakson. Apa sih ini? Hei, suara apa sih? DDRC sama kakak nih ya. Nah, lanjut ya guys. Jadi ini untuk fuse yang klakson yang ini kan gabung dengan fuse lampu hajar yang ini. Jadi kalau misalkan dia sikringnya putus, bukan hanya klakson doang yang nggak hidup, tapi ininya juga sama nggak bisa hidup nih. Kalau ini kan, nah, dia kan hidup nih, berarti itu memang fuse-nya oke. Nah, kita buktikan guys, kalau misalkan fuse-nya yang putus, ini anggap aja fuse-nya putus, seperti kan kita cabut dulu nih yang bagian yang ini ya, yang ketiga ya. Kita cabut, nah yang ini. Oke, kemudian kita nyalakan lampu yang ini nih, yang darurat atau hajar. Nah, dia nggak hidup guys. Jadi ini kalau misalkan sikringnya yang putus. Tapi kan itu tadi pasang, untuk fuse yang ini kita pasang, lampu darurat masih hidup, berarti kan bukan fuse-nya ya. Oke, kita pasang lagi. Oke, nyala ya. Itu nyala. Ini nih lampu darurat. Oh. Lampu darurat. Oke, langkah
Langkah selanjutnya kita akan buka kap depan. Pasang dulu pengaitnya atau penyangganya. Nah, untuk relay klakson itu ada di sini guys. Ini yang relay, yang klakson bagian depan ya, yang ini nih. Dan ini sebenarnya sih ini pemilik lamanya itu dia memodifikasi klaksonnya itu jadi dua. Ini untuk klakson yang di belakang. Jadi dia kasih tambahan sikring ini. Dan ini relay yang klakson depan. Oke, kita lihat nih untuk yang klakson bagian belakang itu ada di sini guys. Itu hasil modifikasi dari pemilik lamanya. Nah, ini klakson. Jadi pemilik lamanya ngasih tambahan klakson di belakang. Nah, ini di sini guys banyak nih yang di pok ini, banyak kumpulan relay. Relay ya, ini relay. Gua nggak tahu nih relay apa aja. Gua juga kan sebelumnya ini tanya dulu ke pemilik mobil lama. Kebetulan pemilik mobil lamanya juga kan dia punya bengkel mobil sendiri. Dan ini memang mobil rawatan dia selama 4 tahun. Ya kurang lebih 4 tahun. Oke guys, langsung saja ini gua langsung mau ngecek yang ini nih, relay utama untuk klakson yang ini. Sama gua juga mau ngecek yang fuse yang ini ya, untuk yang klakson tambahan yang ada di belakang. Oke, kita ini untuk kabel soket ke relaynya kita cabut aja. Kita cabut. Dan untuk selanjutnya ini videonya gua skip dulu ya. Nanti gua mau ngecek yang ini. Kalau pas bagian pengecekan nanti gua rekam lagi. Oke. Nah, ini penampakan relaynya guys. Untuk atas terdapat merek relay yaitu Hella dengan coil menggunakan tegangan 12 volt. Untuk bagian bawahnya ini berkaki 5 dan untuk depannya ini merupakan rangkaian untuk tiap-tiap kakinya. Di sini dijelaskan untuk coilnya itu di kaki nomor 1 dan kaki nomor 2 dengan kode 86 dan 85. Namun tidak dijelaskan bagian yang plusnya yang mana dan yang minusnya yang mana. Nanti kita akan coba cari tahu dengan browsing di internet. Selanjutnya untuk kaki nomor 3 dengan kode 30 ini merupakan commonnya. Dan untuk kaki nomor 4 serta kaki 5 dengan kode 87A dan 87 ini adalah merupakan saklarnya. Dan oke, seperti yang sudah gua jelaskan sebelumnya, karena di sini tidak dijelaskan untuk coil kaki plus dan minusnya yang mana, maka kita akan browsing di internet. Dan ini guys, sudah ketemu. Meskipun memang di internet tidak ada nih yang kaki 5, adanya kaki 4. Cuman karena memang kita hanya ingin mencari tahu yang plus dan minusnya saja, ya oke deh, nggak apa-apa yang kaki 4 juga. Di sini dijelaskan untuk yang coil kaki plus itu dengan kode 86. Dan untuk coil yang minusnya itu ada di kaki dengan kode 85. Untuk yang 87 dan 30 ini adalah merupakan saklarnya. Oke guys, sekarang kita langsung melakukan pengecekan apakah relaynya masih bekerja dengan baik atau kalau sudah rusak, dengan cara menghubungkan ke aki motor. Dan kebetulan untuk aki motor itu pada umumnya tegangannya 12 volt guys. Jadi sama persis dengan tegangan relay klakson tersebut. Dan usahakan teman-teman kalau mau melakukan tes menggunakan aki motor, ini motornya harus dalam keadaan hidup ya, biar akinya nggak tekor. Oke guys, selanjutnya kita akan menghubungkan kaki relay yang plus ke aki plus dan yang minus ke aki yang minus. Dan gua sarankan kalian itu harus menghubungkan coil yang minus dulu ke aki minus, bukan yang plus dulu ya.
Kemudian kita akan langsung melakukan pengetesan dengan cara melepaskan dan menyambungkan kabel kaki relay yang plus ke aki. Jadi di situ kalau misalkan kita sambungkan dan lepaskan, itu akan terdengar kerja dari koil tersebut. Selanjutnya kita langsung menggunakan tester untuk dicek. Dan untuk testernya ini kalian tempatkan ke ohm yang kali 1 ya. Dan yang akan kita cek yaitu kaki relay nomor 3 dan nomor 5 yang merupakan saklarnya. Dan kalau misalkan nomor kaki 3 dan 5 nya itu tersambung guys, itu artinya relaynya masih bekerja dengan baik. Namun apabila kaki 3 dan kaki 5 tidak tersambung, maka sudah dipastikan relay tersebut rusak guys. Itu akan terlihat pada jarum tester yang tidak bergerak. Dan sudah dipastikan relay ini emang rusak. Oke, nanti bakal gua ganti. Oke guys, tadi kita udah cek relaynya ini dihubungkan ke aki 12 volt ke motor gua, dan ternyata memang ini rusak ya. Jadi dia fungsi saklar yang kaki 3 ke 5 ini dia nggak berfungsi. Dan sebagai informasi, ini sebenarnya sih meskipun relaynya ini kaki 5, ini nggak dipakai semua guys, karena gue pas begitu cek soketnya, ini kabelnya cuma ada 4 tuh. Kabelnya cuma ada 4. Jadi lihat, yang di tengah ini kan kaki 4 nih, kaki 4 yang di tengah ini ternyata nggak dipakai. Dan memang sih nggak ada fungsinya juga ya, karena lihat dari relaynya ini, yang kamennya itu kan 3, ketika dia nggak dikasih arus langsung terhubung ke kaki 4. Emang nggak ada fungsinya juga. Dan setelah kita cek bareng-bareng, ini rusak. Dan udah dipastikan ini gue bakal ganti ya relaynya. Dan kita cek nih, kalau misalkan gue ganti relay, kemudian yang 3 kalau nyambung ke 5 ini hidup, berarti memang hanya relaynya doang. Oke, kita akan coba jumper kaki kamen yang 3 yang ini, di jumper ke kaki 5 yang kaki yang ini. Ya kalau misalkan klaksonnya nyala, berarti hanya cukup ganti relay ini doang. Dan untuk penggantian relay sih kayaknya nggak bisa hari ini ya, kebetulan gue ini hari Minggu nih, ya paling nanti besok. Dan untuk pembuatan videonya ya paling nanti gue skip di hari berikutnya. Oke, kita langsung jumper aja nih kalau memang nyala ini. Oke, kita jumper untuk kaki 3 yang ini nih, kaki 3. Kita langsung hubungkan ke kaki yang nomor 5 yang ini. Kalau misalkan rata-rata sih bahasanya itu 30 di jumper ke 87. Kita langsung di jumper ya. Kalau ini nyala berarti hanya ganti ini doang. Kan nyala kan? Oke, nyala kan? Oke, nyala kan? Berarti memang ini hanya ganti ini saja guys. Oke, selanjutnya ya, ini udah ketemu penyakitnya. Nanti untuk selanjutnya ya, gua mau beli relaynya dulu. Siapa nih yang kaget nih? Dede Arsi kaget ya. Kakak Muti juga kaget ya. Oke guys, ini nggak sampai nunggu besok. Kebetulan gua tadi dikasih tahu sama temen bahwa ada bengkel mobil yang buka di hari Minggu. Gua langsung meluncur dan gua dapet relaynya. Dan relaynya itu dapetnya gue yang kaki 4, karena yang kaki 5 nya katanya lagi kosong. Tapi seperti yang gua sampaikan sebelumnya bahwa meskipun ini relaynya kaki 5, ini yang tengahnya ini nggak kepake nih, kaki yang tengah nih. Jadi sama aja bohong ya. Jadi menggunakan relay yang kaki 4 aja juga ini udah bisa. Dan ini relaynya, dan kebetulan merek relaynya juga sama nih, Hella. Nah ini yang sebelumnya, nah, ini Hella. Dan untuk harganya gue dapet ini harga 30.000. Terus gue beli ini juga nih, couple piece-nya gue beli biar nanti ini bisa gue kaitkan lagi di sini. Dan untuk pius ini, pius yang atau sikring klakson belakang ini masih bawaannya gue nggak ganti, ini langsung kita pasang.
kita pasang. Terus ini relaynya langsung pasang ya. Nah kalau sudah dipasang semuanya, kita langsung cek klaksonnya ya. Kita langsung cek, kita langsung tekan. Oke, ternyata berhasil guys, bahwa ini memang yang rusak itu relaynya doang. Oke guys, demikian informasi dari gua. Kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa like, comment, share, dan yang terpenting klik tombol subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya, biar gua semakin semangat untuk bikin video-video berikutnya. Dan untuk pertanyaan dari kalian tinggal langsung ketik di kolom komentar ya. Nanti kalau misalkan gua memang bisa jawabnya, ya bakal gua jawab. Oke, jadi gua segitu aja. See you next time. Bye bye. Assalamualaikum.